Футболӕй хъазыны рӕстӕг адӕймагмӕ цавӕр ӕнкъарӕнтӕ фӕзыны, уый ацы фӕсивӕд ницӕуыл баивдзысты. Ӕмӕ уый хуымӕтӕджы нӕу. Пурти хызы куы смидӕг кӕнынц, уӕд ма сӕхицӕй амондджындӕр кӕм вӕййы. Алкӕй дӕр сӕ фӕнды зындгонд футболист суӕвын. Къӕвда уа, хур кӕса, Хъахъхъӕдуры лӕппутӕ тренировкӕтӕм рацӕуынц хъӕугӕроны футболон фӕзмӕ. Сӕ иу Баситы Вадим. Иуӕндӕсаздзыд лӕппу не вгъау кӕны нӕдӕр йӕ хъару, нӕдӕр йӕ рӕстӕг. Алы бон дӕр фӕхъазӕм, тренировкӕтӕ фӕкӕнӕм. Къуыри нӕм дыууӕ хатты кӕрдзын ссӕуы, уыдонимӕ дӕр фӕхъазӕм. Футболни поле нӕ хъӕуы сеткӕимӕ, стӕй ма нын нӕ поле ӕмраст куы скӕниккой, уӕддӕр дзӕбӕх уаид. Нӕ сых иууылдӕр футболмӕ цӕуы, ардӕм хъазынмӕ, сывӕллӕттӕ дӕр гыццылтӕ. Иннӕ сыхтӕй дӕр бацӕуынц хъазынмӕ ардӕм. Футболон фӕз фӕсивӕды кӕй хъӕуы, уый дызӕрдыггаг нӕу, фӕлӕ йӕ уавӕр у хуыздӕрхъуаг. Рӕсугъд гол бакъуырын ӕмӕ дӕсны техникӕ равдисынӕн хъӕуы ӕмраст ӕмӕ аив фӕз. Уыцы курдиатимӕ Хъахъхъӕдуры фӕсивӕд бахатыдысты республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславмӕ хъӕуы цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕг. Хӕрзрӕджы йын уыди Кировы районы фембӕлд Хъахъхъӕдурмӕ Кӕрдзыны хъӕуы цӕрджытимӕ. Ме мхосы фарстаимӕ мӕнӕ кӕстӕртӕ уыцы фарста радтой, кӕд уӕ бон у, уӕд нын баххуыс кӕнут, цӕмӕй мӕнӕ нӕм ис хъазӕн фӕз футболон поле, ме цӕмӕй бацалцӕг кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ дзы фос дӕр дзы фӕхизы мӕ кӕстӕртӕ сӕ хъазты размӕ куы бацӕуынц, уӕд уал фыццаг сӕ фӕз бафснайынц, цӕмӕй сӕ бон хъазын уа, Зодтой фӕстӕ хъазын байдайынц мӕ. Уыцы фарстӕ ме мраз стӕм мӕн ком дӕр загъта комкоммӕ ныхас уыцы нысан ӕз мӕхимӕ исын мӕ къуыри дӕр нӕ рацыди, афтӕмӕй ӕрбарӕм радзырдтой, йӕ ӕххуысгӕнджытӕ мӕн загътой, уӕ нысан цӕттӕгонд у. Фӕзмӕ базилынмӕ сӕ фадӕттӕ уыйас ницы амыдтой, ныр сӕ къух фӕрӕвдздӕр. Арӕзтадон ӕрмӕгӕн республикӕйы сӕргълӕууӕг радих кодта ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Лӕппутӕ балхӕдтой ахорӕнтӕ ӕмӕ цӕджындзтӕ. Рӕхджы та фӕзы алыварс аиваздзысты хыз. Цы ма сӕм баззад, уыдонӕй та сӕ фӕнды хъӕуы футболуарзджытӕн бандӕттӕ саразын, куыстытӕ кӕнынц хи хъарутӕй. Иу ӕртӕ боны размӕ рацыдыстӕм кусынмӕ мӕнӕ фӕсивӕдимӕ, Хъахъхъӕдуры фӕсивӕдимӕ. Мӕ сӕ ныссагътам, знон фестӕм сӕ ахоргӕ, ӕмӕ сӕ иу хатт сахордзыстӕм, сеткӕ дзы бакӕндзыстӕм, ног сеткӕтӕ балхӕдтам, мӕ сӕ бакӕндзыстӕм ӕмӕ нӕ фӕз цӕттӕ уыдзӕн. Балхӕдтой нын нӕ сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕрбацыди Кӕрдзынмӕ, встречӕмӕ, мӕ йӕм бацыдыстӕм молодежимӕ, мӕ загътам, мӕнӕ афтӕ, афтӕ нӕ фӕнды, мӕ кӕд дӕ бон у фӕкӕс нӕм. Загъта нын, ӕз уӕм фӕкӕсдзынӕн, мӕ нӕм фӕкасти. Фӕлладуадзӕн бонты, уӕлдайдӕр сӕрдыгон, сывӕллӕттӕм пуртийӕ хъазынӕй хуыздӕр ницы кӕсы. Гом арвы бын спортивон фӕзмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц бынӕттон цӕрджытӕ дӕр. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уыдон пайда сты сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад фӕхъӕддыхдӕр кӕнынӕн. Тынг сӕ фӕнды, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр уой ӕнӕниз ӕмӕ спорты хуызты сӕхи фӕлварой, аразынц та йӕ хъӕуы астӕу. Уымӕн конд ӕрцыд, уымӕн ӕмӕ быдыры куы уӕртӕ нын быдыртӕ ис. Фӕлӕ ам та мӕнӕ хистӕртӕ дӕр фӕкӕсынц ӕмӕ ӕрбацӕуынц ӕмӕ ӕфсӕрм кӕнынц уӕддӕр. Хистӕртӕ ам куы уой, уӕд дзӕгъӕл ӕвзӕр дзыхӕй дӕр не сдзурдзысты. Мӕ хъазынц, мӕ гӕсгӕ уый хорз у сывӕллӕтты хъомыладӕн. Курдиатджын фӕсивӕды разӕнгард кӕнынц хистӕртӕ дӕр. Уӕвгӕ хъазынмӕ сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр тырнынц ӕмӕ алкӕддӕр цӕттӕ пуртийы фӕдыл аразгъор-базгъор кӕнын. Сӕ арӕхстдзинад равдисынмӕ Хъахъхъӕдурмӕ ӕрбацӕуынц сыхаг хъӕутӕй дӕр. Саразынц кӕрӕдзи хсӕн ерыстӕ. Уарзынц футболӕй хъазын. Мӕхӕрдӕм ӕмбырд кӕнынц гыццылӕй, стырӕй, суанг бынтон къахӕй чи ауади, уыдон дӕр мӕхӕрдӕм цӕуынц, мӕ цин кӕнынц, хъазынц, сӕ улӕфт уадзынц ацы бынаты. Тынг ахсджиаг хъуыддаг у. Фӕлӕ абоны бон ӕмбарӕм мах республикӕ дӕр цы уавӕр ис, ӕнӕхъӕн Уӕрӕсе дӕр цы уавӕр ис. Мӕ ӕртӕккӕ куы ныллӕууынц бирӕтӕ, мӕнӕн не афтӕ бакӕнут, зӕгъгӕ. Агурын зонӕм, фӕлӕ нӕхӕдӕг дӕттын ницы зонӕм. Ӕмӕ мӕнӕ ацы хабар рацыдис мӕнӕ молодежӕй. Уыдон сӕхӕдӕг загътой, ӕмӕ кӕддӕриддӕр агургӕ кӕнстӕм, нӕхӕдӕг дӕр иу гыццыл базмӕлӕм, мӕ нӕхӕдӕг исты бакӕнӕм. Спорты бӕрзӕндтӕм тырнгӕйӕ куыстытӕ фӕуын нысан кӕнынц хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Фӕзы уӕлцъар та бындуронӕй раивдзысты фӕззӕджы кӕрон. Кӕд къух амона, уӕд дзы рухсытӕ дӕр сӕвӕрдзысты. Ног фӕз ӕвзонг футболистты зӕрдӕтӕ фӕхайджын кодта цавӕрдӕр тых ӕмӕ уӕлахизтӕм тырнындзинадӕй. Кӕд алцыдӕр рауайа, уӕд спортивон фӕзы йе вдӕлон рӕстӕг иннӕ аз арвитын йӕ бон уыдзӕн, кӕй фӕнда, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр. Брытъиаты Феликс, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.